hka ning e hka n daram ram re gaw shat shadu sha ai, anhte ni shata mi jan rai wa sai. Ya mung kaba dingyang sha re, rai jang e, ma ni machyi makaw law wa. Ya, ngai na kasha mung ya, ungnau ayung chyaw hte seng ai tsi htuk sha nga ai. Shana kaw e, Sarama Doctor Htoi Lu a seng kaw tsi sa htuk sha nga ai, wa sa shata mi sen mi jan jan ma da wa, tsi ga laning mi tup sha ra nga majaw, kaning di na, ja gumhpraw tam na wa, htuk lu htuk sha lu na kun, nye sha machyi makaw lam ma kaning di shamai shatsai la lu na kun, ngu ndai lam ni hpe myit yak myit ru re le i. Chyeju kaba sai, ya ngai na shaga mying gaw Nhkra Ja Brim nga ai, ya ngai gaw nang Tsing Htre Za Hpyen Yen Dabang kaw nga ai re, anhte ni gaw ya Lawa kaw na hpyen yen yen wa re, langai she anhte ni gaw ya kalang hte nga yang, hkawng lang numdaw hku na yen wa sai, moi awng nat kaw na kalang mi yen wa ai, ya nang Lawa kaw na ya nang kaw bai kalang mi bai du hkrat wa, anhte ni dan re jang hkam sha lam wa grau mat wa, hpa re i nga yang, anhte ni abau nai hku ku ya mi zawn nga wa le i, gara kaw lashum na shara n nga zawn zawn nga wa, moi kalang mi tsam mari anhte ni ndai masha ni pyan le ni ya hta hta ye galaw majaw, anhte ni dingsi tinang na tinang yung kan di, ndai lu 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 sha wa sai ngu jang he, ya kalang mi bai yen wa rai jang, anhte ni gaw mi hpyen yen rai jang he, bai kalang bai yen rai jang he, grau nna she ndai lashum na shara n nga zawn nga wa hkam sha, ya nang kaw bai dingsi goi she nang kaw bai du hkrat wa rai jang she bai, hka bai kaba ya anhte ni hka ning e hka n daram ram re gaw shat shadu sha ai, anhte ni shata mi jan rai wa sai, ya mung kaba dingyang sha re, rai jang e, ma ni machyi makaw law wa, machyi makaw hta she bai, ma ni jawng lung jawng sa ni yak wa re, dan re wa majaw, anhte ni gara hku ngu na i, ndang tsun hka hkam sha wa, ndai lamu marang a majaw hka kaba wa, ndai kalang shan e lang hte lang re majaw, anhte ni gaw gau gau na, anhte ni gaw mi jam jau gaw gau na jam jau wa zawn zawn nga wa, kadai hpe n chye tsun hkang nga di, gau na hkam sha wa ai ngu. Ngai na mying gaw Gunhtang Hka Tawm nga re, Hkaram Jan re, Lawa mare kaw na re, dai majaw ya dai ni anhte ning nga na, shawa daw tsa yawng a mungdan a masa a majaw ning nga na, hten run ai, yu yak jam jau ai hkrum ai gaw, nanhte sara daw jau ni yawng mung, tsawra matsan dum det lam shagu hta a makawp maga la myit, karum shingtau la ya myit, ya, gara hku ma nga ting anhte gaw, ya mungdan simsa wa lu shani sha nang, ning re yak hkak jam jau lam gaw hkrum sha ra ning kau re hpe e, galoi mung Karai Kasang makawp maga lanu lu hku ga ya, yu yak jam jau hkrum taw nga gaw gaw, ja gumhpraw tam gaw n lu, ning na na, ya, mungkan kaw na, sara daw ni jau ni, yawng sara magup kaw na anhte karum, ning tum ai, dai ha lu, sha nga gaw gaw ya anhte matut na gaw ja gumhpraw tam hkawm sa lam mung n lu ai hta gaw, machyi makaw maru mayak amyu myu hkrum sha taw nga ai hpe wa, tsawra matsan dum hte lam shagu hpe karum shingtau, hpyi karum ya myit ngu ya, ngai na kasha mung ya, Hkaram Naw Ja ngu ra nga ndai, ungnau ayung chyaw hte seng ai tsi htuk sha nga ai. Shana kaw e, Sarama Doctor Htoi Lu a seng kaw tsi sa htuk sha nga ai, wa sa shata mi sen mi jan jan ma da wa, kaning di na she e tsi ga laning mi tup sha ra nga majaw, kaning di na, ja gumhpraw tam na wa, htuk lu htuk sha lu na kun, nye sha machyi makaw lam ma kaning di shamai shatsai la lu na kun, ngu ndai lam ni hpe myit yak myit ru re le i, lam shagu hta ai, lu ai sha kaw na hkawt ja gumhpraw nanhte kaw na, karum shingtau la hta nang gaw, kaning n chye di sai ngu na, yawng a matu machyi makaw hkrum ai, yawng a ntsa ya lu ai sha mahkra kaw na, ntsa hta kaw na lam shagu hta karum ning tum jaw ai, yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman chyeju jaw lu u ga, hkawm sa hkawm ma hta n tut n tang tsun shaga lu mu ga, ngu na, ngai hpa n chyoi n chye jan ya na zawn ai, shade shalaw hte e tsun ning tum dat mai law.